Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorogoba omuya omwanchwa omorigereria nokwegena kwane ande onsi asore, nigo ogendererete kwegokia nemeroberi yaito koruga iga Ensoko TV oboroso bw'omogusii chinsa nikomi chia bono marogoba aya iga namang'ana amayia ase enchera y'obweng'e nkorokwa Linet Nyambane ase togochi kobwaterana na Salome Kerubo ase baria baminto batari koigwa. Togochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira, ekiama gia Jubilee keigoire chiabisi chinyia ase ensemo ya ekerenyo ime ya North Mugirango. Omoyega bw'okoigora chiobisi echio nigo oragwa nomonyakerogo bw'ekiama ekio Vincent Kemosi Oyio boigo okorigia ekerogo ki'obobunge ensemo ya West Mugirango. Ababwatani b'ekiama ekio korwa chinsemo chionsi chi'ekaunti ya Nyamira nigo baikerana ase bono barure okoboria gochia aase abamenyi be chinsemo echio kwerikia aase ekiama ekio aase obonge ase bono bakwanire ng'a nigo babwenerete kwerikia aase obonge. Harambee! Harambee! Oyo n'Adamu Sing'o? Oyo n'Adamu Sing'o? Oyo n'Adamu Sing'o? Bono totegerere. Abanto baminto, tiga mbwatane nabarai bande kobatebia mbuya mono ase ogoika. Egento kende mbatebie, buna omosike ateba atebire, na abande, omogusii twensi tore anda ng'o? Tore anda ng'o? Nepati ya Matiang'i ekorokwa ju? Epati ya Matiang'i ekorokwa naki? Nao more Jubilee? Tiga ngondore ase amaboko Jubilee, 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 Jubilee. Ekiomoerio, ekiomoerio, torategererana, torategererana, ekiomoerio, buna tore igaa, na chairman oito nare igaa, kira omonto tiga ache Jubilee ntore welcoming. Onde taiyo nonya baria bakoboria oboseneta barasiekerwe isiko ase Jubilee. Gose bono omosike atebe, Igo. Nonya aye kwarangeirie baria mokominyokani bache arai Jubilee. Tibachire Jubilee, onde tabasa kobang'aina, buna atebe nache aegwe ticket, gose inche ninche ng'egwe ticket, titokominyokania, oria abananchi bagwancha bakore ki? Oria omwananchi bagwancha bakore ki? Ekero abananchi rende mokwamua. Lakini Mokonyara koamua motarasoa epati ya Jubilee. Iga abanainchi bonsi pi Gusii engima, register, mosoe mobe members ba Jubilee. Ntori amo? Nari morache kobwatisi mochenwa, mobwatisi na baria bande, egere batenene na Jubilee. Tiga Nyasae abasesenie inwe na abanto abaya. Tokorwa ase ekaunti ya Nyamira tokogenda eyemo ase eyemo goika ase ekaunti ya Nyandarua ensemo ya Ol Kalou ase obochori oboke nigo bogendererete gokorwa ase ensemo eyio ya Ol Kalou. Obochori obwo nigo bwachire magega y'oyokabeire omobunge bw'ensemo eyio David Kiharo gosiria obogima bwaye omotienyi ogatato bw'omwaka oyo iga. Nigo abamenyi b'ensemo eyio banyorire ribaga riogochora omorai omuya Ase ekeminano egetindi kegendererete gose kiaenekigwe ase omorwanereri bw'ekiama gia DCP, Douglas Kamau amo noria bw'ekiama kia UDA, Samuel Muchina. Egati y'abarai b'ekiama gia DCP baika ase ensemo eyio nigo bakwaneire aya kobwatia. We want to ask and encourage our voters, those who have not turned out, to come and uh, cast their votes because this is a historic day. We want to remind Kenyans that um, the firstborn for UDA party was elected uh, on uh, 17th July 2021 and today marks exactly five years since uh, UDA was born in Mount Kenya. And today we want to announce that uh, we are going to perform their final rites uh, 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 5 years down the line because today is 16 uh, July 2027 and therefore to me 2026 I mean uh, uh, I, and therefore I, I believe that this is God sent and uh, just encouraging our people we already have the win let us cast our votes let us turn out in large numbers and I believe that um, where our candidate is going to emerge victorious. For the record, my name is John Methu, the Secretary General of the DCP party. And uh, we are here to accompany our candidate, the Honorable Sammy Douglas Kamau Waweru. And the process so far is satisfying. We are very satisfied by the plans and the way the IBC is running this election so far. We can't say that we, are, we, we have seen any major issue, especially from the referee, who is the IBC. And um, I think also in my history as a politician around, this would be one of the highest turnouts that I've seen around that uh, uh, everywhere in the constituency. The people are out and they are out in large numbers. Well, for the record, uh, my name is Sammy Douglas Kamau Waweru, the DCP candidate for this by-election on Kalau constituency. I have just cast my vote right now, and I am very, very, very happy at the speed at which uh, the IBC is working. I had the privilege in the morning to visit several of the polling stations or polling centers. The turnout was is very wonderful. The people have come out in numbers, and the officers that are there are doing quite a commendable job. Togotigana nayio ogosegeta kwarurwe gochia ase abasaa ime y'ense, gosomera emenwa ye chinse chia isiko, erio nari barabe ne chingaki chingiya gose ne ribaga rigiya riokwenyorera egasi ase chinse chia isiko. Okwo nokoboria korwa ase egati y'abasae na abarai ba ICS chingaki bare gosioria omoroberi bw'omonwa bw'Ekerussia aiga ase omochie o Nairobi. Uh, the teaching of the Russian language because we've seen fit it's good for our students also to be also equipped with these foreign languages which is going to give them a leverage in the competitive market that our students are able to be exposed when it comes well, let's say to the job market they are able to compete uh, favorably and above all they may be having above the uh, exceptional uh, requ requirements and all the preliminaries that will help them to secure jobs and also just enhance their lives by going to these places that has been offered. As you understand, uh, most of us, we are well conversant with English, French, and uh, all these other foreign languages, but the Russian language is not so much uh, known to Kenyan students. So we chose wise that we can partner with your institution uh, to link them up with a foreign institution, that is uh, Moscow Polytechnic University, to offer Russian language to the students for the next three months for free. Uh, this course will be happening online. Majorly, that's why most of us have uh, logged into uh, a link. Uh, it will be online and most major, it will be on Wednesdays and on Fridays, 3 p.m. from 3 p.m. So the, that is the schedule that has been there but from Moscow and to the university. Kori emeremo b'eserekari Geoffrey Ruku orure okoboria gochia ase chigavana chie chikaunti chionsi ime y'ense kwenekia nkobeka bare amariogo ase chinyagitari gokwana korwa ase ensemo ya Londiani ime y'ekaunti ya Kericho nigo boigo arure okoboria gochia ase chiserekari chie chikaunti kwenekia nkobwaterana chire na eserekari enene nari barachikoirera abakenya amagenderero. Na tunasema kama serikali, serikali za county ama za ugatuzi sihakikishe ya kwamba dawa ziko katika pharmacies zetu. Ukienda hospitali una Unapelekwa maneno yote na daktari, ukifika pale kwa pharmacy unaambiwa hakuna dawa. Hiyo siyo shinda ya rais wetu na serikali yake, hiyo ni shinda ya gavana na serikali yake. Kwa hivyo we are requesting as our constitution says, let the county government and national government work together to ensure medicine zimewekwa katika na zimefika katika pharmacy zetu so that we can have success as far as social health insurance ama SHA is concerned. Kwa hivyo jameni, serikali kuu ya Mheshimiwa Rais imeweka mpango sawasawa la bima la afya, na tunajua kuna watu wengi hapa ambao wamefaidika na hiyo mpango, na wale ambao wanadanganyana tunaambia shetani ashindwe. Mambo ya masomo ya vijana wetu, serikali ya Kenya inatia mkazo kuhakikisha ya kwamba inafanyika na inatekelezwa kwa njia ambayo iko sawa sawa. The government of Mheshimiwa William Ruto imehakikisha ya kwamba katika bajeti ya mwaka huu 2026-2027 is the highest budget ever in the history of Kenya as a nation kupata na kuwekwa katika mambo ya masomo ya watoto wetu, wakuwe katika shule ya msingi, ya sekondari, TVET institutions and colleges na vile vile vyuo vikuu katika taifa letu la Kenya. Tokorwa ase ekaunti ya Kericho nigo tokwendeye masemo goika ase ekaunti ya Homa Bay. Abamenyo beke gose abamenyi b'ekenyoro kia Ndiru egotoka ime ye ekaunti ya Homa Bay nigo baganeirie gose nigo bakwemurunganeria igoro y'okoborwa kwa oborendi egento batebire obokebago bwabeire bokwenekigwa ase ensemo eywo nigo bwatigire abamenyi abamenyi abwo ne chingoma nabo igo bono baoboereire obogima bwabo ase egekoro kia bwango iga Kennedy Otieno bwa emiaka 39 oyo ore omoonchoreria ase ensemo eywo nigo asaganwa na abanto batamanyekaneti ekero konye are korwa ase ebiashara biaye na kogenda bwoye abwo bamoaka egento ekerito ase omotwe na komoibera chishiringi chibese chiribu emia eyemo. Abamenyi abwo nigo bono basabire eserekari naboigo ebiombe biria bigoting'ia oborendi koenekia obokebago bokwenekigwa ase ensemo eyio ngosira bore nari baranyare kogenderera nobogima bwabo bwa botambe. Hao wezi niliwapata kama wako barabarani place ni, mahali penye huwa na branch. Sasa wakatoka kwa ghafla kwa gari wakaniumiza na kifaa butu kwa kichwa. Hata mnavyoona waliniumiza hadi nilikuwa unconscious nikajipata niko Homa Bay Referral. Imeniathiri kabisa juu sasa mapato ya kila siku yenye kuwa napata sasa singeweza kupata tangu nianze kulazwa hospitalini hadi sasa hii niko nyumbani, so itanichukua gharama ili nianze tena ndio maisha yangu iendelee kama kawaida. Hizi ni visa ambazo ziko mingi sana, wale ambao wanaingia kwa maduka na kuvunja na kuchukua mali za wananchi. Hizi maneno ambazo zinafanyika zitafanya wale ambao wanaweka biashara, washikadau ambao wanaweka biashara watatoka. Wakitoroka ni wananchi wa eneo hili ambao wataathirika kikamilifu. Tungeomba serikali waweze walete gari ile ya polisi ili jambo kama hili linapotendeka wanaishughulikia kikamilifu kwa sababu kuna gari ya polisi. Na tena tunaomba walete OCS kwa sababu ni police post na walishafanya gazettement, iletwe polisi ambaye anahusika na rank ya inspector ili aweze akashughulika na watu wake maneno ya utovu wa usalama. And we are appealing because even after that there were incidences also of thuggery where one person died when they were fighting in Ndiru, the same Ndiru center, almost 2 days after that incident. And although that one arrest has been made, but for our case, there has not been any arrest. Aywo negatiaria orachikomerana na Ishmael Mogere gochikoraga ense eyemo naboigo chinsa isato chia botuko ase enchera y'oboikeranu. Baria baeneki chibicha echi iga namariogi nkogoikera are ase enchera y'oboikeranu, nigo akorokwa Felistus Kabendi, naboigo Barnabas Ondari, ekero tokobwaterana noyominto Salome Kerubo ase gose ase baria baminto batari koigwa. Nkokoganera ogende gotwara oborigereri bore obuya, eriane korokwa Linet Nyambane.